You have no choice except to return to Him, bow to Him, surrender to Him, cry to Him. Oh Allah, remove this. Ya Rabb, Ya Rabb, begitu lemah, begitu kerdil kita yang dipanggil manusia dan pemimpin dunia. Sidang Jumaat yang berbahagia, wahai tetamu-tetamu Allah yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, wahai persidangan persaudaraan Islam, saya mengajak diri saya dan tuan-tuan untuk mengayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al Imran ayat 102. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kalian dengan sebenar-benar takwa dan janganlah mati melainkan dalam agama Islam. Dalam kesempatan yang mulia ini, di waktu yang Allah muliakan, Khatib akan bicarakan sebuah tajuk, keajaiban penciptaan manusia. Sidang Jumaat yang berbahagia, Allah Subhanahu wa taala merakamkan asal usul manusia dalam beberapa tempat dalam Al-Quran, dan di antaranya dalam surah Yasin yang kita baca tiap-tiap malam Jumaat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Insan ayat 1 dan 2. Al-ata 'alal insani innum minad dahr lam yakun syai'an maskura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsaj nabtalihi faja'alnahu samian basira. Bukankah telah datang atas manusia satu waktu dari masa, sedangkan dia belum merupakan sesuatu yang dapat disebut. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari setitir air mani yang bercampur, lalu kami mengujinya dengan perintah dan larangan. Kerana itu kami jadikan dia mendengar dan melihat. Sidang Jumaat yang berbahagia, wahai tetamu-tetamu Allah, ayo kita menelusuri firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Mukminun ayat 12 dan 14. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, hingga akhir ayat. Sesungguhnya kami telah mencipta manusia dari satu saripati berasal dari tanah. Kemudian kami jadikan saripati itu air mani yang disimpan dalam tempah yang kukuh rahim. Kemudian air mani itu kami jadikannya segumpal darah. Lalu segumpal darah kami jadikan segumpal daging. Dan dari segumpal daging kami jadikan tulang belulang. Lalu tulang belulang itu kami bungkus dengan daging. Kemudian kami jadikan dia makhluk yang berbentuk lain. Maha suci Allah, sebaik-baik pencipta. Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada kita dalam surah Yasin ayat 77. Awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa qasimun mubin. Apakah manusia tidak perhatikan bahwa kami Allah mencipta manusia dari setitir air mani, maka tiba-tiba manusia menjadi penentang kami yang nyata. Sidang Jumaat yang berbahagia, dari air mani itulah, dari air mani yang bercampur yang tidak dapat disebut nama, dalam rahim ibu kita, Allah Subhanahu wa taala Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Khaliq, mencipta daripada air mani itu daging, mencipta daripada air mani itu jadi darah menjadi daging, kemudian dibentuk tulang,
Dalam pembentukan itu, Allah cipta satu organ yang bernama otak. Dan otak merupakan satu pusat sistem saraf di mana semua organ badan ada hubungan dengan otak. Ketika satu sel otak mati, boleh membawa manusia lumpuh atau mati. Apabila mata memandang tanpa saat, otak memikirkan. Ketika hidung mengidu, otak sudah ada jawapan. Begitulah Allah memberi mata, telinga dan hidung dan mulut untuk melihat tanda-tanda kebesaran Tuhan. Kemudian otak memproses dan menilai mana yang baik dan mana yang buruk, yang mana yang hak, mana yang palsu. Sidang jemaat yang berbahagia, manusia Allah cipta dengan organ otak ini. Organ otak ini ada 3 bilion sel. Ambillah komputer yang paling canggih di dunia, dan komputer canggih ini tidak mampu menandingi satu sel otak manusia. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wahai manusia, nikmat apakah yang kamu dustakan? Sidang Jumaat yang berbahagia, ada dalam air mani itu bertukar menjadi darah. Berdarah itu bertukar jadi daging. Dalam proses itu Allah ciptakan satu lagi organ yang bernama jantung. Fungsi jantung memampam darah ke seluruh badan 24 jam proses. Darah itu membawa oksigen dan nutrisi yang diperlukan oleh sel-sel badan. Selain itu, membawa karbon dioksida dan bahan-bahan toksik yang lain ke organ-organ lain untuk ditoksifikasikan, dibuangkan toksik itu. Itu fungsi jantung. Pada saat ibu kita melahirkan ke bumi ini, organ yang bernama jantung sudah jalan 24 jam. Masa kita mendengar khutbah Jumaat, jantung jalan. Masa kita bersurai untuk balik dan makan, jantung jalan. Ketika kita tidur, jantung jalan. Tetapi ingat saudaraku, ketika jantung berhenti, kita jalan. Sidang Jumaat yang berbahagia, wahai tetamu-tetamu Allah yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, Allah cipta juga paru-paru, merupakan proses pernafasan. Dan luar biasa penciptaan paru-paru ini, dan dia merupakan organ yang terbesar dalam tubuh badan kita. Allahu Akbar kabirah. Paru-paru merupakan alat pernafasan. Tanpa paru-paru manusia tidak akan bernafas. Allah timpakan ujian besar kepada manusia. Allah antar satu makhluk yang bernama COVID-19. Yang kecil COVID ini 5.000 kali potongan sehelai rambut. Apabila dia serang manusia, dia serang paru-paru. Allahu Akbar, maha kerdil kita manusia. Makhluk yang kita tidak nampak, musuh yang kita tidak nampak, sedang menyerang dunia sehingga akan bermilion kematian. Dia serang paru-paru. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat apakah manusia dustakan? Musuh yang bernama COVID-19 ini kecilnya 5.000 kali potongan satu helai rambut. Manusia tidak mampu berdepan. Manusia kecundang. Para doktor memikir, para frontliners hampir putus asa. Negara menghadapi kegawatan. Jawapan dari mimbar yang mulia ini tidak lain tidak bukan, kembalikanlah urusan ini kepada pencipta manusia dan segala alam, Allah Rabbul Jalil Jalaluh. You have no choice except to return to Him, bow to Him, surrender to Him, cry to Him. Oh Allah, remove this.
Ya Rabb, Ya Rabb, begitu lemah, begitu kerdil kita yang dipanggil manusia dan pemimpin dunia. Sidang Jumaat yang berbahagia, Allah cipta sebuah lagi organ yang luar biasa yang dipanggil kidney atau buah pinggang. Fungsinya singkirkan sisa bahaya yang toksik, mengekalkan keseimbangan air dan bahan kimia dalam badan. Andai dia rosak, alamatnya kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah saudaraku, daripada air mani yang tidak dapat disebut, Allah Al-Musawwir, Allah Al-Bari memberi bentuk dua biji mata. Dan dua biji mata ini jauh lebih canggih daripada kamera-kamera buatan Jepun dan Amerika. Tapi pernahkah kita menghargai pemberian mata ini? Pernahkah kita gunakan mata ini untuk melihat benda-benda baik atau benda-benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala? Pernahkah kita melihat dengan dua mata ini ayat-ayat Quran untuk menambahkan keyakinan dalam agama Islam? Sidang Jumaat yang berbahagia, kalau manusia itu ditakdirkan hilang penglihatan atau digelar orang buta, maka sudah gelap dunia ini. Mungkin ada akan berkata, apa erti hidup di dunia tanpa dua mata ini? Sidang Jumaat yang berbahagia, Allah kurniakan satu pasang telinga untuk mendengar kebesaran Allah. Andai kata kita peka, nescaya kita tak dapat mendengar khutbah Jumaat. Andai kata kita tak boleh dengar, kita tidak merasai nikmat dunia. Apatah lagi untuk mendengar wahyu Tuhan. Sidang Jumaat yang berbahagia, lihatlah pada lidah kita. Dan lidah yang tidak ada tulang, Allah memberikan 5 deria rasa. Pahitnya, manisnya, masinnya, tawarnya. Kalau Allah cabut saja satu rasa daripada 5 deria, hidup kita macam sudah kehilangan dunia. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Nikmat apakah yang kamu dustakan, wahai manusia? Mudah-mudahan sidang Jumaat yang berbahagia, dalam bicara khutbah 10 minit ini, memberikan kesedaran kepada diri saya yang bercakap dan kepada tuan-tuan di sini untuk kita bersyukur kerana Allah mencipta kita manusia, dan kita bersyukur dengan mematuhi perintah-perintah dan menjauhi segala larangannya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza zukirullah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang beriman itu apabila disebut nama Allah, gemetarlah hati mereka, dan apabila dibacakan ayat-ayat Al-Quran kepada mereka, bertambah iman mereka, dan kepada Allah mereka bertawakal. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim.